De la realidad de ese amor, te lo pedimos por Jesucristo, tu Hijo,
quien vive y reina contigo en Espíritu Santo, con Dios para siempre. Amén. Amén. Sentamos. ¿Para qué la ayudar? Entonces Yahvé hizo caer en un profundo sueño al hombre y este se durmió. Y le sacó una de sus costillas, tapando el hueco. De probarlo y le preguntaron, ¿está permitido al hombre despedir a su esposa por cualquier motivo? Jesús respondió, ¿no han leído que el Creador en el principio los hizo hombre y mujer y dijo, el hombre dejará a su padre y a su madre, se unirá a su mujer y serán los dos uno solo? De manera que ya no son dos, sino uno solo. Pues bien, lo que Dios ha unido, no lo separe al hombre. Palabra del Señor. Gloria a ti, Señor Jesús. Siente. No es mal educado ni egoísta, no se libertad, no lleva cuentas de mal, no se alegra de la justicia, sino que goza con la verdad. Disculpa sin límites, cree sin límites, espera sin límites, aguanta sin límites, amor no pasa nunca. ¿Es posible que existe amor como este? El mundo en que vivimos nos dice que no. Nos dice que la vida, matrimonio y familiar para miembros de la familia tiene el derecho de asuarse de los otros, de tratar de superar a los otros, de ser el más importante. Pero Dios nos dice que esa no es la manera que actúan los que dicen que son sus seguidores. Dios es amor. Dios es amor creador y redentor. Dios ha creado a ser humano, hombre y mujer, para participar en su plan de amor, de la vida, de felicidad eterna y gloria. Amor de Cristo crucificado, resucitado, sostiene, reconforta, anima y eleva al amor matrimonio de los esposos cristianos. Lo convierte en un sacramento sobrenatural, sino la debilidad, la disfunción que a veces acecha a los matrimonios cuando tratan de Gustavo. A medida que, hermanos, porque el Señor ante el ministro de la iglesia, ante esta comunidad cristiana, consagré el amor de ustedes con su sello. Este amor Cristo lo bendice abundantemente y con un nuevo sacramento. Ustedes, a quienes por el bautismo ya santificado, los va a enriquecer y a dar fuerza para que se guarden siempre mucho con mucha fidelidad y pueden cumplir las demás obligaciones del matrimonio. Así pues, ante esta comunidad que representa la iglesia, les pregunto su intención. Gracias. Gustavo, han pedido aquí a contraer matrimonio por su libre y plena voluntad y sin que nada ni nadie los presionará. ¿Están dispuestos a amarse y adorarse mutuamente en su matrimonio durante toda la vida? Sí. ¿Están dispuestos a recibir con amor los hijos que Dios les dé y educarlos según la ley de Cristo y su iglesia? Yo, Gustavo, te acepto a ti, Jasmine. Yo, Gustavo, te acepto a ti, Jasmine. Como mi esposa. Como mi esposa. Prometo serte fiel. Prometo serte fiel. Lo prospero. Lo prospero. Lo adverso. En lo adverso. La salud. En la salud. La enfermedad. La enfermedad. Y amarte. Y amarte. Respetarte. Respetarte. Todos los días de mi vida. Todos los días de mi vida. Yo, Jasmine, te acepto a ti, Gustavo. Yo, Yasmin, te acepto.
noche contigo estamos. Como mi esposo. Como mi esposo. Prometo serte fiel. Prometo serte fiel. Lo prospero. Lo prospero. Lo adverso. Lo adverso. La salud. Y la salud. La enfermedad. La enfermedad. Y amarte. Y amarte. Respetarte. Y respetarte. Todos los días de mi vida. Todos los días de mi vida. Que el Señor confirme este consentimiento que han manifestado ante la iglesia y cumpla en ustedes su bendición. Lo que Dios acaba de unir, no lo separe al hombre. Amén. Los niños. Señor, bendice estos anillos que bendicimos en tu nombre. Concede que los lleven siempre tengan una fe profunda a uno y a otro. Que hagan tu voluntad siempre viven juntos en paz, armonía y amor. Te lo pedimos por Cristo nuestro Señor. Amén. Jasmine, recibe este anillo en señal de mi amor. Jasmine, recibe este anillo en señal de mi amor. Y fidelidad a ti. Y fidelidad a ti. En el nombre del Padre. En el nombre del Padre. Del Hijo. Del Hijo. Del Espíritu Santo. Del Espíritu Santo. Amén. Gustavo, recibe este anillo. Gustavo, recibe este anillo. Señal de mi amor y fidelidad a ti. Enseñate mi amor y fidelidad a ti. En el nombre del Padre. En el nombre del Padre. Del Hijo. Del Hijo. El Espíritu Santo. El Espíritu Amén. Santo. Jasmine, recibe también estas arras. Jasmine, recibe también estas arras. Son prenda del cuidado. Son prenda del cuidado. Que tendré. Que tendré. De que no falte. De que no falte. Lo necesario en nuestro hogar. Lo necesario en nuestro hogar. Amén. Gustavo, recibe también estas arras. Gustavo, también recibe estas arras. Son prenda del cuidado. Son prenda del cuidado. Te tendré. De que no falte lo necesario en nuestro hogar. Lo necesario en nuestro hogar. Ahora siempre, Virgen María, se una inspiración para los dos. Recuerden que la santidad necesaria para preservar esta nueva familia como familia de Dios solo se obtiene por medio del mucho del sacrificio y amor. Que la sagrada familia de Jesús, María, José, sea su ejemplo durante toda su vida. Amén. Levántese, por favor. Ahora que hemos oído la palabra de Dios en la Biblia, hemos sentido la presencia del Señor en este intercambio de promesas.
Presentemos las estas peticiones a Dios Padre por las personas del mundo de hoy. Por el Santo Papa, todos los obispos y el clero para que nos ayuden a profundizar nuestra fe en Dios y aumentar nuestro amor por los demás, rogamos al Señor. Te rogamos, Señor. Por nuestro presidente y todos los líderes del gobierno, para que sean efectivos en alcanzar la paz, eliminar la pobreza, rogamos al Señor. Te rogamos. Por todos aquellos que están enfermos, solos, descorazonados o oprimidos, para que puedan recibir fuerza de la ayuda de Dios y sus amistades, rogamos al Señor. Te rogamos, Señor. Por las necesidades. Thank you.
hacer lo mismo de la fe en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Autor del universo que creaste el hombre y la mujer a tu imagen y has bendecido la unión matrimonio, te rogamos por esta esposa que hoy se une a su marido a la alianza de bodas, descienda Señor sobre ella y sobre el compañero de su vida tu abundante bendición para que en el gozo de su mutua entrega se vean rodeados de hijos, riqueza de la iglesia, que en la alegría de te alaban, Señor, en la tristeza te busquen, el trabajo encuentren, el gozo de tu ayuda, la necesidad te siente cercano tu consuelo, que participen en la oración de tu iglesia, den testimonio de ti entre los hombres, y después de una feliz ansiedad, lleguen al reino de los cielos con esos amigos que hoy les acompañan. Te lo pedimos por Cristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo, Espíritu Santo, descienda sobre ustedes. Amén. Jasmine Gustavo, puede besar a su esposo. Padre, esperamos que pase aquí en la presencia de Dios. Tomo la bendición, que ya la tiene la bendición de Dios, y esta le tomo la bendición de papás para que sean un matrimonio libre en su fe y que siempre tenga la bendición de Dios para sus hijos. Pues que no se les olvide lo que le dijo el Padre, bendición de Dios para ellos. Seremos comadres en la presencia de Dios. Compadres otra vez. En la presencia de Dios. Sí. Ya. Yo les doy la bendición también como a ti. Y pido a Dios que su matrimonio siga, es el inicio de una vida y que Dios siempre esté presente en sus vidas. Qué buen regalo me ha dado la vida al conocerte. Seguramente algo hice bien para merecerte. Tú ocupaste el lugar vacío de mi lado izquierdo. Las piezas rotas de mi corazón lograste unirlas gracias a tu amor. Y aquí es donde yo me quiero quedar. Toda mi vida vivirla contigo. Ser yo el motivo de tu suspirar. Y así decirte al oído que como tú no existe nadie más. Y que valoro el amor que me das. Porque al besarte pude entender que en tus labios todo lo encontré. Y es que tú eres para mí perfecta como la belleza de un atardecer.
siempre estaré. Y es la misma tierra, no que no. Y aquí es donde yo me quiero quedar, toda mi vida vivirla contigo, ser yo el motivo de tu suspirar y así decirte al oído que como tú no existe nadie más y que valoro el amor que me das, porque al besarte pude entender que en tus labios todo lo encontré, y es que tú eres para mí perfecta como la belleza de un atardecer. Hasta que sueño despierto y así pasará el tiempo, contigo siempre estaré.
esto es. ¿Quién me lo quitará? Solamente Dios del cielo me lo quita, mi gusto es. El amarte comenzará, con eso, con eso, y que al cabo mi gusto es. Pero chiquitita, que me hablé, sigue los pasos a donde estés. Thank you.
Parece que sí se organizaron bonito en esta fiesta. Arriba Copala, Jalisco. Y arriba Alista, Jalisco también. Tierra de grandes músicos, allí los Guzmán de Copala han andado aquí en la banda. Demuestra el cariño. New it to dance and put a little money. They go to Cancun. Jamás será vencido. Hicieron caso, jefe, era puros de 20 para arriba. Sí. Que ya no hay de dientes de león. Cielito lindo. Ah,
¿Qué más dijo yo?
Parece ser que ya participaron la mayoría. Después de esta pareja que está en línea, así como es y consigue el baile del billete que se le llama, que todos conocemos. Una vez más terminando las parejas, nos juntas otra vez a los novios para terminar aquí con el vals. Así, claro que sí, pues nada más le vamos a dar un tipecito a las personas que acompañaron a los novios en ese baile del billete. Y ahí vamos a reunir a los novios juntos a que sigan bailando para terminar el baile del vals. El aplauso fuerte. Que con ese billete que juntaron dice, vamos a irnos a Copala, Jalisco, dice, vamos a ir a las fiestas de agosto, ¿eh? Mira nomás, mira nomás, qué alegría me da de irme a agosto a la fiesta de Guadalajara. Fuerte, fuerte ese aplauso para los novios. A ver. En un pueblo de la sierra y tan sola y tan triste está. Olvidarás mis quereres y al cabo pa' que los quieres si no es de volverme a amar. En una ciudad divina me encontré y una Catrina muy coqueta y singular. Descarete, no de haber formalidad. Y ahora sí, mi guarequero, escuches a este ranchero que viene de la ciudad. Que te ganas con verme llorando. Me arrancaste el alma en pedazos y ahora en sollozos me dejas morir. Sabes bien que mi vida es tu vida, que la tienes prendida en tus brazos. Si me niegas tus besos, mi cielo, quítame la vida y no me hagas sufrir. No te vayas, mi amor, te lo ruego. Que te quiero, bien lo sabía. Si tus besos es que son ajenos, que venga la muerte y no cierre a los ojos. Preferible estar seis pies abajo que saber que me estás engañando. Porque dentro del pecho yo siento que me estoy muriendo de tanto dolor. Es que nunca en la vida he sentido una flecha en el pecho clavada. Y la sientes que te está matando poquito a poquito y sin verla sangrar. Amor, te lo ruego.
de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se queda. A la víbora, víbora de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se queda. Una mexicana que fruta vendía, tiró a la chabacano, pelón y sandía. Una mexicana que fruta vendía, tiró a la chabacano, pelón y sandía. A la víbora, víbora de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. A la víbora, víbora de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. Y arriba lista Jalisco, y arriba Copala también. Ahí, nos vamos. De la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. A la viva, viva de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. Una mexicana que fruta vendía, tiró la chabacano, melón y sandía. Una mexicana que fruta vendía, tiró la chabacano, melón y sandía. A la viva, viva de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. A la viva, viva de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. ¡Bravo! Que se gana el ramo, es la más próxima en casarse. Si no tiene novio, aquí en la banda Magos hay varios solteros. ¡Alay! ¡Le habló Alberto! ¡Berry! Ay, a ver qué se encuentran. Sin miedo al éxito, vámonos. Dice compa Robe, dice, nombre sea de Dios, que todo me salga bien, dice. Fuera manos. Fuera manos. Dice, pórtate bien, dice la mamá. ¡Bravo! Right there. A la víbora, víbora de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. A la víbora, víbora de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. Una mexicana que fruta vendía, tiró el chabacano, melón y sandía. Una mexicana que fruta vendía, tiró el chabacano, melón y sandía. A la víbora, víbora de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. A la víbora, víbora de la mar, por aquí se ha de pasar. La de adelante corre mucho, la de atrás se quedará. A ver, compa Gustavo, ¿listo con la liga? Mira, ya le corrieron varios, ya le corrieron varios. Dice, no, nosotros no queremos el compromiso. Vénganse para acá todos los que estaban ahí con la víbora, ahí va a lanzar la liga, mi compa Gustavo. A ver, el compadre de sombrero por acá que está... Vénganse para acá, le van a mandar la,
El novio va a vender la liga. Dice que a ver si le toca el turno ahora este año. A ver si uno sí sale. Pues nomás van a ser cuatro, ni modo. ¿Dónde están los otros? Argüenderos, nomás se eran, ¿no les ha gustado? Y allá están aquellos. No, no, ni más. Yo no me caso. Bueno, compadre, pues ahí está, una. A la una. A las dos. A las dos y media. Y a las tres, Gustavo. ¡Vámonos! ¡Puro barrio! ¡Todos, todos, todos! ¡Todos! ¡Mira nomás! Salir mandilón, mandilón, a pasear por ahí, mandilón, mandilón, ya no puedes salir, mandilón, mandilón, pues te pega jazmín, ya no puedes salir, mandilón, mandilón, a pasear por ahí, mandilón, mandilón, ya no puedes salir, mandilón, mandilón, pues te estorba el mandil. Mandilón es aquel que lo manda la novia, que lo manda la suegra, que lo manda y así. Cuídate de tu novia, cuídate de tu suegra, cuídate de tu novio, te dirá mandilón. Ya no puedes salir, mandilón, mandilón, a pasear por ahí, mandilón, mandilón. Ya no puedes salir, mandilón, mandilón, pues te estorba el mandil. Dale recio, Yasmín. Ya no puedes salir, mandilón, mandilón, a pasear por ahí, mandilón, mandilón. Ya no puedes salir, mandilón, mandilón, pues te sorba el mandil. Ya no puedes salir, mandilón, mandilón, a pasear por ahí, mandilón, mandilón. Ya no puedes salir, mandilón, mandilón, pues te pega y así. ¿Seguro que sí? Bueno, pues. Bueno, pues yo le quiero dar gracias a toda la gente que nos pudo acompañar este día, a toda la gente que nos apoyó y que nos brindó un poco de su apoyo. Muchas gracias y gracias por venir. Todo cambió. Bueno, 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 ok. Bueno, pues primeramente quiero darle gracias a Dios que estamos aquí presentes. Miren, somos pocos, pero muy, muy, muy especial en mi corazón aquí, Muchas gracias por acompañarme. Los que no nos pudieron acompañar, sé que están con nosotros, en el pensamiento y en la mente. Y gracias a mis papás y gracias a Dios, aquí está mi papá, mira, mi mamá, mis abuelos, mis tíos y mucha gente que vino a acompañarnos desde muy lejos, de Las Vegas, mis padrinos, nuestros padrinos, mis tías de California, de muchos lugares, y aquí estamos. Mire, muchas gracias a todos los que nos brindaron un poco de su apoyo. Y mire, se pudo hacer aquí realidad algo que la verdad no esperaba tanto. Y muchas gracias de corazón. Y ya sabe que aquí estamos para lo que se les ofrezca. Y ahí hay comida, pasen a comer si no han comido. Y ahí disculpen si no he saludado a todos. Y muchas gracias, de verdad. Estoy muy contenta, lo estoy disfrutando de corazón. Mire. Yeah.
Ya, porque voy a llorar. A la familia de mi esposo, ay, que no nos pudo acompañar, que está ahí en México, saludos y este. Va a hablar la mamá. Algún día, no muy lejano, miren, nos tocaremos vernos en persona. Y va a hablar la mamá. Mi mamá dice que quiere dar unas palabras. Bueno, no, espérame, bebé, falta mi inglés, espérame. I want to thank my neighbors for being here, such a special day. I know you can hear me, Scott. Cheers. I know some of the neighbors left, but thank you so much for being here. Thank you. Bravo, bravo, bravo. Yo traigo mi acordeón. Porque ya se me olvidan las cosas y. Ya soy abuelita y ya se me olvidan las cosas. Y los lentes. Bueno, si los lentes, sí, me faltan. No, es igual que yo. No se los pone, dice. No se los pone. Ahí están guardados. Bueno, pues primero quiero darle gracias a Dios por habernos permitido llegar a este momento con vida, con salud. Y también por este. Quiero decirle a mi niña que la quiero mucho, que aunque sea ya una mujercita grandecita, siempre va a ser mi niña. Ella sabe que la quiero. Ay. Que gracias a Dios por la persona que le puse en su camino. Que es una gran persona. Al yerno lo queremos, lo aceptamos en la familia. Él sabe que es como nuestro hijo mayor, que nos cuida, nos protege, siempre se anda preocupando por nosotros, igual que sus hijas. Y pues lo queremos de todo corazón, le entregamos nuestro tesoro más preciado para que la cuiden, se protejan el uno al otro, para que se quieran y que Dios los llene de muchas bendiciones, que les deseamos todo lo mejor en la vida, que siempre tengan amor para darse a ustedes entre sí y entre sus hijos. Y muchas felicidades. Muchas felicidades y no lloramos de tristeza, lloramos de emoción, lloramos de alegría. Y tú sabes, yerno, que no estás solo, sino tenemos muchas personas que estamos contigo. Muchas felicidades. El aplauso para la mamá de la novia. Los padrinos. También de alegría, señora. ¡Que viva los novios! Así es. Papá también tiene unas palabras de su ronco pecho. O alguien de la familia, amigos, alguien que quiera decir algunas palabras. Quiero darles gracias a todos por habernos acompañado hoy este día tan especial para mi hija, mi yerno y también a los compadres que vinieron desde Las Vegas a acompañarnos, a todos ustedes que están aquí acompañándonos, disfrutando, aunque poquito, pero todos contentos, felices y adelante. Y aquí estamos para lo que se les ofrezca. Gracias. Bueno, pues les invitamos que brinden con nosotros por nuestra felicidad, nuestro amor, un nuevo capítulo en nuestra vida. También se llora de alegría, ¿verdad, viejo? A ver, brinden con lo que tengan aquí, una soda, una agüita, una cervecita. A ver, ya. Bueno, cheers, ¿qué tal? Cheers.
Bueno, arriba, al centro y para adentro. ¡Salud! Bueno, y que siga la música, ¿no? El pastel. ¿Recuerdo? ¿Puedes ver a mí, por favor? ¿Quieres que ayude? ¿Puedes comer este spider? Una, dos, tres. It's so sweet. Está bien diabético. Desde Navolato vengo, dicen que nací en el roble. Me dicen que soy arriero, porque le chiflo y se para. Si les avento el sombrero, ya verán cómo repara. Ay, ay, ay. Míralo, míralo. Y ay, mamá, por Dios, qué borracho vengo. Que me siga la tambora y me toque en el quilito. Después el niño perdido y por último el torito. Baja bien como le brinco. ¡Ay, ay, ay! Yeah. Y ay, mamá, por Dios. Y arriba Los Ángeles, California. Me dicen enamorado, pero de eso nada tengo. Todos me dicen el negro, el negro, pero con suerte. Porque si me sale un gallo y no me le rajo la muerte. ¡Ay, ay, ay! Y ay, mamá, por Dios, qué borracho vengo. Que me siga la tambora, que me toque en el quelite. Después el pie perdido y por último el torito. Para que vean cómo le brinco. ¡Ay, ay, ay! Y ahora sí todos a bailar, raza. Ya se puede. Y ay, mamá, por Dios. Soy de ¿De dónde? ¿De dónde son? Jalisco. No, no se oye. Copala, Alista, eso es todo. Y arriba Alista Jalisco, señores. Y arriba las Chivas. Y arriba la América. Ah, ya ven, unos con otros, ¿verdad? Soy del mero Sinaloa, donde revientan las olas y buscan que ande sola y que no tienen camarino. Ya no está comprometido cuando resulte la bola. ¡Ay, ay, ay! Y ay, mamá, por Dios, qué borracho vengo. Que me siga la tambora, que me toque en el querido. Después el niño perdido y por último el torito. Para que vean cómo lo grito. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! ¡Sigue, sigue, raza! ¡Sigue! Para aquí se llama La Rabia. Para que sigan bailando. Están viendo por aquí también. También a Caminos de Guanajuato. Ahorita lo vamos a complacer. Sí. Eso es todo, raza. Todo lo veo como los compas de la mano. Todo lo veo como la mano.
La vida no vale nada.
camino de Guanajuato, que vas transportando fuego. No pasas por Salamanca, que ahí me viene el recuerdo, vete rodeando veredas. No pases porque me muero. El Cristo de su montaña, el cerro del Cubilete, consuelo de los que sufren, adoración de la gente. El Cristo de su montaña, del cerro del Cubilete, camino de Santa Rosa, la sierra de Guanajuato. Ahí no más trasnovita, se ve Dolores Hidalgo. Yo ahí me quedo paisano, ahí es mi pueblo adorado. Oye, pariente, se llama el corrido de Juan Marta para el amigo de Copala. Juan Marta, comes to be flat. Juan Marta. Decían que cargaba el diablo, en veras no traía nada. Lo que traía en su cintura era una pistola escuadra. Robaba y mataba gente porque así se divertía. Su cabeza tiene precio, 15,000 pesos valía. Juan Marta era aguerrido y temido del gobierno. Los rurales le temían como si fuera veneno. Madrecita lloraba, lloraba y se los decía. Si me diera libre a mi hijo, 15,000 pesos daría. Ya no llores, madrecita, ya no les ofrezcas nada. Y llegando aquel cerrito, y yo me río de la cordada. Ya no llores, madrecita, no me estés atormentando. En la fiesta
fiesta, vámonos de fiesta, vámonos de fiesta. Y eso es todo, compa Lucio. Ya te llevaron la guitarra. ¡A sabor!